Sakalah awak aja urang bulan madu baik aja bang kok abi tiket ka patabang beli kurinci si kapaloyang jika malam pe usah jatuh bagulyang-gulyang karumpun bulu urang pangicuah rezeki jauh ampe pulau 7 nomor ditutu ampe 7 dan sana kayu alun lai ado urang nanamu iyo kadijah kadinan jombang ini bareng wi sahingga bahu nomor 30 nang Allah datang oi 30 bawalah kartu bapak mari iya ini dia ya nak pargo ya tanda-tanda saya nak pargo itu kaki serawanyo kadang ya 30 itu kan tempo aja cinan TikTok merek setuju nah lah 30 angko terakhir boleh 30 angko terakhir materi ko 22 60 85 angko 1 Santania 30 22 61 76 angko 1 masih ada Wiram